Kachongthui kachobai pu alamthe ta hedi, monit atum along matha un-e. Emethang le jongsi ningjelo tangte, me-o pusi chemathaji. Bonsitame, anut kaprek le jongsi ningjelo tangte, mate anut kaprek le jongsi lason nangchongthui nangchobailo tangte, ining thihak titi, mate ining oilak titi. Non malom akai ke, monit atum aning hanghe, ahokpet alam karjuji, lapen ahokpet alamthe kachiniji aphan kaiketa nanglitum theklongji akehingno alamthe, mate kechokche alamthe lo tangte, viral aret titi. Non akai ke memes lapen roasting akai pinak ton atum. Lasi media along mate nangli, la social media along nangli sonsuri ason le chepaklangji, chepostji pusita, chepostpe aphrang, nangli aphrangsi chechek pameka nangji. Nangli kai aphan kachepavirji aphan mathari. Nangli inut banghini nangkachongthui ajoine pen nangli kai aphan chepahingnori. Athe nangli la-an ar-i nangne, nangli kithiji aphan. Athe nangli phrang ke nangli thivekpo, lake guarantee lo. Pini arni neli dukvoklo pura, nangli ning ingthin chepa-oiri. Athe nangliphan plang longle pu ketok ave, so pirthe along. Tangka do-o pule asontin ahormu kenam-et unji kali don atum. Kedamtang arni, kepartang apor, nanglilong jonghe le tangka dota, nam pensi puthot nangpacherui thuji puke un-e don atum. Nangli ahokpet tahai, bonsitame kachongthui kachobai atum jongsi chepangrumpetlo pulo tangte, nangli jonghe le ahokpet ta rem nangkok titi. Nangli mathadunri bang ason, mate bang along chepangbardunri. Bang along kopima kedo, nelong ta do-et nangji pu labangso aning angthin chevanri. Athe nanglilong ko-an ma kedo, kopima kedo, hala an le kaita nangli ning cheparong itu. Nangli jongsi nangli ning ingthin keduktang abang thulo pulo tangte, anut kaprek aphan ke aning angthin paduk deri non. Athe ke nangli methangsi chechinilo, monit aning angthin aduk kedo ko-ansi keso-it titik ma. Komatne abangphu nangliphan lapuson alamthe nangpuji. Nang chingki mepik, nang nangli ning ingthin mepik puji. Lasi nangli labangso alamthe nangkaningje ahut, labangso alam le kaita chethakduntu. Nangli nephan kopima nangkematha, neke hala henlo, lapen akaprek anke ethak arnamsi nangchini pule kaita chethakduntu.